Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social media r imandar muttaki cóksiyot ól. Illa mashallah, Arkanor bútore diya sait loiyóre beca beci mukabela. Yahá tok rati óite soler. Illa mashallah, Allah pakor fozol o korom, prai 30 zon foijjonto, tar urdde ya 30 zon foijjonto sontrasi Mog bagi jahannamot foijje, aró beca beci gáyel óiye. To Rohingyar nojowan sáti ól zara attack goijje, mukabela gorer, goijje, tarár saidottún motamuti kissú fuasá córilor moidde agat faiye, duk faiye, ei obostát asé. Ehóno mukabela céc no óibo. Alhamdulillah, ARA r bái bondú zara, tara bórpur mukabela gorer, fúañre Islami Mahazor bái bondú ólor ekkán help jari asé, hoddé yián fúna zar. Ar tar fúañre fúañre Watan Arkanor bútore mehénot goredde ARSA r morde mumen ól, tarár ekkán help wagaira jari sari asé, hoddé yián fúna zar, alhamdulillah. Allar fozole alhamdulillah, Allah pak e Rohingyar nojowan ólore kamiyab gorouk. Sontrasi Mog bagi ziba asé íba ze hono koucole íbare Arkan State ottu hótom goron nan, yián Rohingyalla beci dorhari. Ar tar fúañre fúañre filhal obostát ehón ehón, iya prai 10ta 52 minit, dinor 11ta bazi ziya, aijja 13 tarik, 12 mac, 2025. Andakullung ziyan asé, sait íba loiyóre jet biman loi Borma government sorkare, Borma military Mog bagire target goredde, filhal obostát sait íba to Mog bagire marer, zinis yián hóbor fa giyé. To Allah pak ei Arkan State or bútottu zate sontrasi, terrorist, genocider Mog bagi zate hótom ó, tamam báiyain biyagún ekto dua goró, ar ekto añárar báiyaindólla help jari sari rakó. Zara ARSA goró, ya zara ARA re muhábbot goró, zara Mahaz goró, ekzon arekzon adawoti ducmoni rakón dorhar nái. Tamam báiyain ze hono koucole Arkan State or bútottún Mog bagi hóde íbare hótom gora forer, hotá óilde yián. Te endilla apil goijjum, request gorir, ar usur báiyain onora zara asó, Allar duwai, Allar Rosulor duwai diyóre hoir, onora ducmoni wagaira no goijjó hono group loi. Onorao faille Mog bagire target goró, ze hono koucole. Añára zendilla ARA r fokke añára awaz di, zendilla ARSA r fokke awaz di, zendilla añára Islami Mahazor hókkaniyotor tuli dóri, ARSA r hókkaniyotor tuli dóri, endilla añára ARSA r fokkeyó, ARSA r hókkaniyotor añára tuli dóribolla razi así. Añára honikiyó no, illa onora biyagún añárar, añára onorar. Etolla añárattu honikiyólla adawoti ducmoni nái, illa terrorist, sontrasi, genocider Mog bagi íbai añára onorar main ducmon. Etolla ar usur báiyain onoraró apil gorir, honikiyólla ducmoni no goijjó, hono saidottu, onoraiyó ei group zun asé, báiyain zin asé, ARSA r báiyain, ARA r báiyain, Mahazor báiyain, faille tarár loi onora ontoto relation rakiyóre, gerowa goriyóre, zinti faro inti Mog bagi hótom goró. Tobe en ekkán din mumkin aibo incállah, onora sairwá group ya fañswá group, onora ek tebilot boi incállah hána háiba de en ekkán din hoito mumkin aibo. Kiyónke fura Arkan State or doholdaritto hono uggwá group or dara sombob no. Tamam group biyagunottú miliyóre Arkan State ziyán asé, yiánor hefazot gora foribo, Rohingyar hók lowa foribo. Allah subhanahu wa taala añárar ARA r morde mumen bái bondú ólore asmani bala, zomini balattú hefazot gorouk, tarare kamiyab gorouk. Tar fúañre fúañre Islami Mahazor báiyaindóre Allah pak kamiyab gorouk, ARSA r báiyaindóre Allah subhanahu wa taala kamiyab gorouk, ar usur báiyaindóre Allah hedayot gorouk, zate ducmoni no gori taraiyó ekkán endilla sontrasi Mog bagire target gori fare fán, tarár loi añára dua gorir. Hon torika goille óibo de, inor beca beci hotábatta lama giyé, bicécoto bábe ek munozzomor matahát ói tamam manúic biyagun ek amiror matahát ói ham goríbolla beca beci hotá hoó giyé. Kintu Rohingya millotor tokdir mukaddaror zinis yián kúb ekkán hom. Kiyá? Ziyánor harone tara separate separate ói tonzimator namor uore ek mehénotore calu goijjé. Endilla ARSO asé, endilla ARSA r bái bondú ól asé, ARA asé, Mahaz asé, aró uggwá tonzim asé. Ín luwaiya zinis no, ín biyagin foriskar zinis. Ehón ek jehetu no, ek óibolla beci mehénot gora giyé. Tóile yiántu rasta ki? Ekkán rasta yián óilde tarár bútore ek ukhuwot muhabbot aiyé fán. Ar zalemore target goríyore tara nizor ziyán ekkán moksod yián fura gorí fare fán. E rulor uore hotá sára bikolpo rasta nai. Ete tuñí cúdu uggwár fisé ene mehénot gorí faribá. Aññí yó to gorír. Aññí ARSA jomaat ziba ibar hémayotor moidde ehóno así, tohóno hoito mazottu ekkán kissú hádesa ya ektelafor harone no asílam. Ehóno ARSA jomaator hémayotor uore así, alhamdulillah. Tóile ar arekkán zinis, onottún ekkán zinis hoito búlor, no zano de tolla. Yián óiye de, ARSA jomaat ehón ze pozicon loi asé, ze zagat asé, ze obosta loi asé, ze zatayot, inor moidde rasta loi, asá zawa loi, haráre dorhar ór, harár help zorurot ór, hará help gorér, ín hono tuñí hoi no faro. Ziyánor hálot tuñí hotá illa gorí hoó de. Hotá no buzó? Nobi sinna guruf hoiyén gorí hotá hoór. Hotá no buzó? Tóile kiyá no zano de? Zodi zainta, zodi one zainta, aññí ze rul loi hotá hoóir, aró cúndor gorí buzaiyum gorí tuñí hoitá. Kiyá? Harár dara ARSA tonzimor hon hon saidottú ki ki faida ór de tuñí no zano de. Zodi onottú zana foredde óile aññí inore kúlakúli hoi no faijjum, kiyónki siyasotor hélaf. Bibinno saidottú bibinno zone zani zaiboi, hon hon dhoilla ekkán help gorédde hon saidottú. Hotá keéngorí hoó forer? Ín hono one no zanon. Onottú zana foredde óile direct ARSA r bútore onor loi taalluk asé de óile, ya endilla bái bondú zará asé, tarár loi one ekkán zugazug gorí, na bóle e manúiccúar dara ki ór, e tonzimor dara ki ór, e tonzimor dara ki ór, tuáñra hono dóronor laf asé ni, ín tin one fusár goijjó. Tohón onor lecture falli zaibi. Hotá kúb kiyal goró. Toi udi ARSA re muhábbot goró bilkúl bála. Aññí yó gorí, oní yó goró. Tobe ARSA r ze solafira, asá zawa, hána fina, rocód fati, tarár bohút dhoilla bodhoilla zinis, uggwá organization tonzim mani, ín hono Arkanor bútore beci fán hoza, ín oinno mikkáttu hásil gora fore. Ei zinis ín hásil goribar cóto haráre haráre lage, ín hono one no zanon. Ziyánor harone onottú engori hotá hoó foredde. Hotá no buzó? Etollá no zanile zinis ín aste aste bútore goliyóre zano, noóile attack no goijjó. Aññí ki rule or hotá hoóir? Aññí zinis inor uore beci gour goijjí, inor uore mehénot goijjí, ar zinis ín sairó dhákottú zaniyóre, hará hondilla ekkán help hon saidottú ki jari asé de, ete tamam hotá añára social media t hoi no faijjum. Zodi onáre hotábattára zodi ki razzak gorí hono somoi hoileyó ba no hoó, zodi hoileyó, aññí sobor gorí faijjum, yián to sobor gora foribó. Kintu aññí hékmotor hotá to ere kúli hon osombob óibo. To onottú zana foredde óile direct ARSA jomaator hono bái bondú asé de óile ítarar loi one zugazug gorí tarfore zano. Tar to sob somoi hoó foribó. ARA, ARU no, ARA. Arakan Rohingya Army, añáttu íbar hémayotot táa foribó. Añáttun Islami Mahazor hémayotot táa foribó. ARSA jomaator ek nombor hémayotot táa foribó. Tobe ARSA r hémayotot to táikkum hoótte. ARSA jomaat zodi ei tinno organization ín loi zodi bútujja relation gorí zodi taráo cúndor gorí ham gorédde dekíle to tarár hémayotot táikkum. Ehóno tarár loi ducmoni nái. Hotá kúb kiyal goijjó. Kintu ín ehón óibo. Tóile eçé adawot ducmoni barai laf no óibo. Tóile ki óibo? Ontoto beggúnor átot zehetu luwa asé, ekzon arekzon loi relation rakíyore Mog bagi target goron. Tóile ki yián óit fare? Tó thík asé, ar aziz muhtarom bái, Allah onora bála rakók. Ar hoóidde hotá biyadobi ódde óile, yá no zanidde óile, hámaká zanai diba. Ar añí hodún zinis zani baade ó hoói, kintu íin one no zanon. One no zanile onottún zani luwa foribó. Ar one zani loibolla eddur taalluk har har loi asé añí hoi no fari, kintu añí prai tonzim loi taalluk rakí, hóbora hóbor rakí. Hon hon saidottú za, hon hon saidottú ki gore, hon hon saidottú ki gore, hon har loi relation, hon har loi relation no, ebong har dara hon ufohar ór, har dara hon hóti ór. Ín beggúnor pungkane pungkane tonno tonno hóbor rakí baade añí ínor uore hotá hoi. Kissú direct hoi, kissú indirect hoi, kissú bútore rakí di. Zinis ín añára pungkane pungkane tonno tonno gorí zani baade social mediat hotá hoi. Hotá hub kiyal goró. One hono group ore attack no goijjó. Haron asé, bohú haron asé, ín one no zanon de tolla. Hontú hare lage, hon saidottú hare dorhar óiye, ar hara hara eçe tonzimore hon hon saidottú ki ki meherbani gorer, ín one hoi no faro bilkul. Etolla one na Islami Mahazore attack goriba, na one ARA re attack goriba. RSO re attack no goijjó. RSO ye ehón saile ARSA r bohú fuasá hóti gori faribo ek saidottú. Border elaka, ín one no zanon de tolla ya. Tin eçe cúdu cúdu zamela no goijjón. Ar ottú zana foredde óile ín direct zanon goi. Ín añárattú suk dahá biyagin, eçe añára intite dekí din beggín. Hotá no buzó? Ki relation asé de? ARSA r hon hon saidottú añçer, RSO hon hon saidottú añçer, ARA hon saidottú añçer, Mahaz hon saidottú añçer, Mahazottú harare dorhar óiye, ARA ttú harare dorhar óiye, ARSA ttú harare dorhar óiye, ARSA r zatayatot bada bondhokota hontú asé, ar ARSA re hámaká ekkán izzot ehteram gorí hara help gorer, ar hara help no gorer. RSO r ekkán help jari asé, yián ki hoi faro ni? No marer diya. RSO saile ARSA re target gorí farer ehón. Endilla ekkán side uggwá asé ítarattú. Kintu añára inolla beci mehénot goijjí. Ó bái, ontoto tuáñra dei no faredde ek side táko. Ítarare no goijjó. Inolla bohú hotábattá hoó giyé. Ebong taró zane zinis yián goille fura duniyar nozorot kalar ói zaibo. Hotá no buzó? Eçe oinno hono saidottú Mog bagi, e saidottú RSO asé. Ta RSO r zatayat loi, ARSA r zatayat loiyóre maze maze dhakka dhakki, ortát mumikka ói zagói. Yá ekzon ekzonore deker, uzar goi, enti dekera. Etolla one in bohú zinis onottún obuzat asé. Etolla hámaká abar añí one no buzón hoile one guccá óiban, yián no goijjón. In siyasi masala. Attack no goijjón. ARA ró no goijjó, Mahazoró no goijjó. Hotá no, RSO ró no goijjó. Haron asé. RSO r ek somoi añára goijjí. Abar añí zin gorir, ín one no faribán. Haron asé ere. Bohú haron asé. Te haron ín ene keén keén gorí buzaitam ere. To bilahér bála tákone ziya, Allah pak onore bála rakók. Ere ekzonottú ekzonore dorhar óiye. Ek saidottú ek saide, ibattú ibare dorhar, ibattú ibare dorhar, ibattú ibare dorhar. Iba sára iballa somosya, iba sára iballa somosya, endilla ói giyói gótona idaning. Endilla ór. Etolla one attack no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.